bagawa abakora nabo bacamuka nyonja tukanye merera yote mtumishi pamoja ujiremo katuno jiremo wana madena nesta Tambula
The burning spear. Chiola batuma chiola tegala kubategeza tamdere smart Fred Kayodo the burning spear abantu bagala kutegeza twolekera namayima tetugenda simba makanona kola yenga amanyi b'abantu kutesa n'abantu kugera n'abantu ombaka ateseza abantu Kayodo Fred twolekera namayima onakuwalero abapoda walidera yona kwa sababu nasema kila tano wanapokuja mfungo Kayodo Fred pole kila namna inatecha kama kubana mama sokoto kwa kochiri kwa kochiri kwa nywe sokota maso kwa kurembera Omega wangu kwa kaka sura kwa kwani atoto kwa kutendele kolera oda tuje maso ke motoka yona lekofena oda maso ke motoka yona lebao wakati kutuoni yao fena Fred Kayodo mbaka wamukone maserengeta basebone banyama babuza akajja bawubirako agenda kwetolola ebyalo bino Katente Setanaziko uyo paka namwirenje atenga wakuita bwakwe chetbe atenga mainirale agenda kubeera waliwo ejiri endamanwe okawo wazalwa ng'abayimbi bayinjidala Fred Kayodo kona fena aseriyo